Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathāti hotu. Atītante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitatthaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namosattanānaṃ samantamuṭṭhānaṃ, buddhassa bhagavato namosattanānaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāceti paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na dakkhaṇeyya, nānābhayaviko na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gantavve agantavve, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iṃli miṃli, tiṃli miṃli, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅgame tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, Daṭṭhilamaṇḍitā maṇḍitā rohilā karaḷā dubbhikā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ Buddhānaṃ jīvitassa na sekkhā kenaci antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi veghāyitatthaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ samantā buddhānaṃ, buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācīti paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, eke na dasseyya, eke na dakkhaṇeyya, nānābhayaviko na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhī avuṭṭhī gandhavè agandhavè, nomè anomè, sīvè asīvè, kāye akāye, dhāraṇē adhāraṇē, iḷi meḷi, teḷi meḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bodhiṅgamittamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuṭṭhiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilamaṇḍitamaṇḍitā, diṭṭhilamaṇḍitamaṇḍitā rohilā, kharalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော၊ ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ Buddhānaṃ jīvitassa nāsca kenaci antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitatthaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namosattānaṃ sammāsambuddhānaṃ, buddhassa bhagavato namosattānaṃ sammāsambuddhānaṃ natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato parihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ uttamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripūjehi, tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na dakkhiṇeyya, nānābhayaviggo na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, Na jātūhārako na ummattakaṃ na amūlakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ, taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākataṃ me. Jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṃ game bhūtaṃ gama, tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iṃli miṃli, tiṃli miṃli, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṃ gami tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ nava navutiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, rohilā khaḷalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ Buddhānaṃ jīvitassa nāssa kenaci antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vata, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyākattamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ samantamaddhānaṃ, buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbatattānaṃ tāṇaṃ līnaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesam imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripucchāhi. Tattha kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na dakkhaneyya, nānābhayaviggo na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catuhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākataṃ me jālo mā jālo, jālite mā jālite, bhogge mā bhogge, sampatte mā sampatte, bhūtaṅkhamme bhūtaṅkhamma tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ satta sattāti sammāsambuddhakoṭṭhihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gantavve agantavve, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷimaḷi tiḷimaḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅkhamme tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ nava navutthiyā sammāsambuddhakoṭṭhihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, rohilā khaḷalā dubbhikā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇasuttaṃ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ Buddhānaṃ jīvitassa nassaka kenaci antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vata, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi veghayetabbaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ, buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, Natthi atītante buddhassa bhagavato pariyātañāṇaṃ. Natthi anāgatante buddhassa bhagavato pariyātañāṇaṃ. Natthi paccuppannante buddhassa bhagavato pariyātañāṇaṃ. Natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Natthi sabbavacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Natthi sabbamanokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhiṭhānaṃ ekamādesā. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na gaheyyā, nānābhayaviggo na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭṭhīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅgame tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ nava navutthiyā sammāsambuddhakoṭṭhīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā rohilā, khaḷalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇasuttaṃ. အောင်မြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ Buddhānaṃ jīvitassa nāsca kenaci antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayetabbaṃ, natthi abyākatamano, Natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namosattannaṃ sammāsambuddhānaṃ, buddhassa bhagavato namosattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ buddhassa bhagavato pariyattañāṇaṃ, natthi anāgataṃ buddhassa bhagavato pariyattañāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ buddhassa bhagavato pariyattañāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesā. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripucchāhi, tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na dakkhaneyya, nānābhayaviko na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatam me jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṃ game bhūtaṃ gamatha maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuḍḍhī avuḍḍhī, gandhavī agandhavī, nomī anomī, sīvī asīvī, kāyī akāyī, dhāraṇī adhāraṇī, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṃ gamitha maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuṭṭhiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, rohilā khaḷalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော၊ ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, Natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vata, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namosattānaṃ samantamaddhānaṃ, buddhassa bhagavato namosattānaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato pariyātaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato pariyātaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato pariyātaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesā. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na dakkhaṇeyya, nānābhayaviko na ekāhaho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅgamitha maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ nava navutthiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā rohilā, khaḷalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇaသုတ်တံ။ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော၊ ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ Buddhānaṃ jīvitassa nāssa kenaci antarāyo kātuṃ, tattha te hotu. Atītante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, anāgatante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, ပစ္စုပ္ပန္နံ တိ Buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namosattānaṃ sammāsambuddhānaṃ, buddhassa bhagavato namosattānaṃ sammāsambuddhānaṃ natthi tathāgatassa kāyaducarittaṃ, natthi tathāgatassa vacīducarittaṃ, natthi tathāgatassa manoducarittaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ uttamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhittānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paripūjehi, tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na dakkhiṇeyya, nānābhayaviggo na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭṭhihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅgame tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ nava navutthiyā sammāsambuddhakoṭṭhihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā, diṭṭhilā maṇḍitā maṇḍitā rohilā khaḷalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇasuttaṃ. အောင်မြဲမပြတ် နှလုံးသွင်းဆောင်ထားအပ်သော ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittam တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။ Buddhānaṃ jīvitassa nāsca kenaci antarāyo kātuṃ tathāti hotu. Atītaṃ ti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ ti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ ti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyākattamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namosattannaṃ samantamaddhānaṃ, buddhassa bhagavato namosattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ ti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ ti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ ti buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekamādesam. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāceti paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, eke na dasseyya, eke na dakkhaṇeyya, nānābhayaviko na ekāhaho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugghe mā pugghe, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bodhiṅgamitammaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭṭhihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilaṃmaṇḍitamāṇḍitā rohilā kharalā dubbhikkhā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓာရဏသုတ္တံ အမြဲမပြတ် နှလုံးသွင်း ဆောင်ထားအပ်သော၊ ဆောင်ထားသင့်သော dhāraṇaparittaṃ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင် ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။